Senam khas Kota Salak, Kota Padang Sidempuan, terdiri dari 5 gerakan. Gerakan pertama dengan Tortor Jagat. Mari kita ikuti. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4,